kuno kwetu ikukwara ita riringi. Kwina miaka kithumba kwa ngai imwe yaura yana, ikatwikira ati ati biakuria bikaura. So, antu kuno bira batengemea ibiurite buru. Na kwetu nukwona miraa, antu miunda yonthe i miraa. Antu bonthe ibaikamitie bakaanda miraa. Lakini nio kwaraa kiu ikauma.